Namo kadongan jumpa muse di acara Palapuk Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ya renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul Pangiburuon Tadani Nasotuk Patupahon. Nama roja hamai sian hatani debata di cakobus tolu ayat 10 tolu sahatu sapu lalu dohot pangodol honona sian Jakobus tolu ayat 10 songonoma didok disi. Aya disi pangiburuon dohot hatok karon disi ma hagaoron dohot sado kulaon hajahaton. Aristoteles ya madok songonon. Ia pangiburuon ima namarharoan siya roha na mangiburu marnida ngulu ni jolma na dumenggan siyang nguluna. Gabe tohoma padohan na madok iri tanda tak mampu. Molodang boy ni orong haci ni roha boy do mangojar hita patupahon ulaon na sodenggan bahkan sahatu na mangagohon hosa ni jolma. Di surat ni si Jakobuson didok ia pangiburuon ni maroha diri paburnang-burnang diri jala hatok karon maradokpon nasito totu dang siya bisuk ni debata haroroan ni nasongoni pangalahon nasongoni marharoroan siya tahi ni jolma na nirajaan ni sibolis lobi siya ni tahe pangiburuon dohok roha diri boydo patubuhon hatok karon dohot ragam ulaon na jahat. Si Jakobus madok adong dua rumang ni habisuhon ima na marharoroa siya portibion dohok bisuk na marharoroan siya debata. Songonak kasihut to Jesus naing ikom mangolu hita mangihuton habisuhon na siya debata asa tubu dame hasitongan roha pangoloi para sini roha dohot lan agka parbue na denggan. Marhite pangoloyon na songonima jupa kita dame di bagasan ngulun taon. Pangidoma bisuk siya debata asa margogo hita gabi si buat dame na mabuan hasitongan nang hatigoran di dia pehita maringanan. Molo tarapatu pahitay daw maroha na mangiburu siya kita balik sa ngulu nagok mauliate ma na mga rajay rohanta. Amen. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan like, subscribe jala bagi hotwa kadongan. Alamar hitei nadohok dohita mangurupi ulau marbarita nauli rabdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate Debatama Mangaramoti Horas.